Уажәшьҭа хынтәуп Очамчыра араион анапхгара ақалақь иалоу арахә рыԥшәмацәа ааԥхьаны абжьгарак аҳасабала аҳәара ҟарҵоижьҭеи арахә раанкыларазы. Ҳәара аҭахума, иарбанзаалакгьы хылаԥшрада ақалақь аҿы инеиааиуа иҳәуа аԥстәы ишаҭыԥым. Аха Очамчыра ақалақь аҿы арахә аестетикатә хаҿра ахьеиҭаркуа анаҩсгьы изныкымкәа акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа еиҭарҳахьоу аҵиаақәа хырҟаҟаауеит, ашәаԥыџьаԥ ԥхасҭа ӷәӷәа арҭоит. Ашәҭқәа еиҭаҳаит сынтәа аԥхынразы, 400 000 аԥара иазоушьны иҳаман. Абри 2000 метр аҟынӡа иабжьоуп абри агаҿа иҟоу, иԥшӡаӡа иҟаҳҵеит, зегьы ыҵырхит, ацыра нырмыжьӡеит. Уажәы ҳаналаган ҿыцны аурыс ҵлақәа еиҭаҳҳаит. Аҵлақәа ахьагыз, иҵырҩыз аҵлақәа ауп, иҩаз ауп, ихжәаз ауп, убарҭ ацынхәрас, ҿыц еиҭаҳҳаит. Ҳаналаган абри 2000 метр зегьы ҿыц. Уажәы аабыкьа зегьы ыҵырхит. Иҳаздырӡом иҟаҳҵаша, аҳәақәа анырҵоит ақалақь аҿы иқәынхо, хәыҷык еилкаара змоу ақалақь аҿы дынхозар, абри аҳәа ажәи ихеиршҭроуп, ма дцароуп, ақыҭақәа рҿы уа ианикылааит арахәума, ҳәоума, лоума, зегьы азин имоуп. Ара ақалақь аҳәара ҟаҳҵоит даҽазнык, абра ҳаҷкәынцәа иҭахаз рыхьӡала аҭыԥ ахьыҟоу абра иааины абра иқәтәоуп арахә. Исыздырӡом исҳәаша, иарбан жәоу исҳәара сыздырӡом. Ари зныкымкәа ҩынтә рыҩны ҳнеихьеит, ателевидение ҳаман ҳнеихьеит, зегь рнапы раҵаҳарҩхьеит. Уажәы бжьмшы иҭакын арахә абра. Аахык аума ҭакын бжьмшы, аӡәгьы дмааиӡеит. Ҳа иҳаздырӡом изтәу, зегьы ҳрылалан ираҳҳәеит, абас арахә ҭакуп, аԥсра иаҿуп, аӡба иԥсуа ҳҳәеит, аӡәгьы дмааиӡеит, иҟаҳҵара ҳаздырӡом. Ҳара ҳаихсны иҳазшьӡом аӡәы ирахә. Аҳәара ҟаҳҵоит даҽазнык изаҳауа Очамчыра иқәынхо, ҳшәыҳәоит, шәырахә, ма инырхааит, ма ирҭиааит, ма иҭаркааит, иамуӡозар иҭаркааит рыҩны. Ари аҭыԥ Очамчыра амшын иаԥшаҳәоуп. Араҟа аҭыԥантәи ауааԥсыра рыԥсы ршьоит, инеиааиуеит ахәыҷқәа рыманы. Ақалақь ахаҿра арԥшӡара гәцаракра азуны аҵлақәа иаарыкәыршаны еиҭаҳаз ашәҭқәа зегьы шамахамзар ашәҭра иахьымӡаӡеит. Избан акәзар, ари аҭыԥ арахә ҳәырҭас иалырхит. Иазгәаҭатәуп ари азҵааразы аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәаанагарақәа рыҽшеиҩыршо. Аӡәырҩы ирҳәоит арахә ақалақь ралаҵара ҟалашьа змам акәны ишыҟоу. Убри аан инаҵшьны иазгәарҭоит рхаҭақәа шазыхиоу хаԥшьгаҩцәаны ари азҵаара ацхраараҿы адгылара аҟаҵара. Ҳаизан абра ақалақь аҟны ажәлар инхо иаҳҳәан ҳалаган, уажәы еиҭаҳаит ижәбо. Дырҩегь ацҵаара ҳҭахуп иацаҳҵарц. Иабацуҵо арҭ, ажәлар ами, ҳармыхәеит. Хьаасгьы иркӡам, иуҳәогьы унеиуа хьаас уркӡам, урҭ убыс иҟоуп, закон шыҟамызшәоуп, анархиа рымоуп дара рзыҳәан. Унеит ами, закәу, уааит, уцеит ҳәа ами, бзиала уаабеит ами, идыруеит арахә азыҳәан ҳашнеиуа, предупреждение шаҳҭо. Араион анапхгара арахә раанкыларазы аҳәара зырҭо рыбжьара иҟоуп азҵаара ииашаны иахьынӡақәыргылоу ззеилымкаауа реиԥш уи иашаны иазгәаҭоуп ҳәа азызыԥхьаӡоугьы. Нона Ҭарԥҳа дынхоит ақалақь агәаны игылоу аҩнеихагылақәа руак аҿы. Аԥҳәыс илзануп ххык арахә. Лара илҳәоит араион ахадара арахә рықәгаразы иҟанаҵаз адҵа дшақәшаҳаҭу. Ишәзануп, иашоуп, аха ԥырхагас ақалақь иасҭо. Исҭиуеит аамҭа, сҭахуп, исҭиуеит аха. Ақалақь иалоу арахә рызҵаара аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа аӡбаразы адҵа ҟаиҵеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа. Иара анагӡашьа ҷыдалатәи ахылаԥшра аҭахоит. Алиас Корсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.